Hello guys. Smap ka lyer chini cha lum Delhi. Tæ katæ chini cha chna Thadmynsi tæ. Tæ katæ yow mih lai liwan yow. Pa ya daw masi ha dan kata. Ya leh u muit na Mynso wa u Rathor Rymbai. Katæ yow mih liwan na, bye bye. Ma hi smap lyer tip dang sawthuh, ma sawthuh di ma lama. Ka bye bye. Ni tæ em de lai likhi chi pla chnong wa toh em lai chi pla chnong. Tæ daw dat liwan cha Rymbai. Tæ daw lai biang side bit. Tæ wa ki masi le tu pang bang. Tæ nalor ki masi le. Por met la daw em sa ka par housie wa 6 lak pynleh ki ka ha ta thaw ma daw ha dan kata. Tæ khamtam ki masi tæ. Ya poi pait ba tang che ya du phi pait. Ya si leh than phi. Jingeh leh man wow bang ha. Ni tæ mut ki pen ya daw wow sang soh chre wow pria tæ bait pria bait price tæ pyndam ki. Tu ya leh u muit wow Rathor. Yow phi plo masi u sna ma ba mo. Katæ u khreh mi Delhi lai cha dan kata. Ba, ai trem si. Tæ katæ wa. Start pa katæ u lai sa. Kata, pa daw si. Ba, support ma. Ya, kani channel nga. Tæ tu du wan pa daw le daw khana phi YouTube rem. Tæ ko ya kata ring phi yong o ni bros ket les ket chat kata. Tæ daw ring ket phi ba. Katæ ngau mi ni ni. Lai sa kata pynyoh phi. Tæ wan, comment wan yow, pynyoh biang, pynyoh jop wi rem. Khamtam ini masi he, wa muit na Mynso, wa u Rathor, yow Jeff na pai. Ini kita kata, wa kemo le kata, wa daw em, wa daw si ba. Kata yow ni, kata yow e ki. Bang ada era ni. Hello guys, katæ da em ha madan den kata. Tæ ki masi wa dep leh leh u JR u Rocky. Kini masi man ki chipayu. Tæ ka jingleh leh kamtæ em u 10 minit ma 12 minit ma. Da jop u JR. Sa lai he u Rocky. Masi tre madan, tang rem Rocky. Rocky u masam. Tæ JR leh, na Rymbai. Mynchwa ni masi u judon malik ki. Tæ jop u Rocky. Tæ daw yang sa chi ar khlieh le khlieh de yow liwan. Kjam ra chini. Tæ leh sa tu loin u Inphan. Ong ki wow Pyllun u Synroi. Tæ so bot ni wan wow Rathor u Jep tæ wow Muit na Mynso. Yang sikti masi dep yow lai liwan kjam be na ba. Tæ mynstep wan yow lai likhi cha ki thaw wa jooh likhi cha tiles. Nga toh tiles, mistri tiles. Waroh jait hi mistri. Sa yung waroh jait hi. Tæ sñiaw sah pla chnong ni chrang na. Amno yu mi chrang na ba. Tapi comment wan. Toh so kop so rong le jan miet ba jan. Mo, jari duru i Blai jan miet ba. Tæ kamtæ, ta kamwa da yoo cha comment wa da maya pha phi ya nga. Nga la maya ha ya phi, kam i paralok, kam i subscriber yong nga. Tæ yoo luti u nang so support chu phi nga, na wi por cha wi por. Tæ ya myntu chu du kattæ hi video. Tæ adu dep wan, tæ yow ya chna video wan, yow ya ap wan ka result, kam jait ka jop ka rem. Tæ ya tæ chu du kattæ hi. Moi pynjrong de. Tæ ye wa tam yow duna yow like yow let ye phi comment. Ye phi le u ong hapoh comment. Tæ Khamtam ha kani ka sngi u ne bnai wan leh. No em masi heh wa yadaw. Tæ daw pyntip ya phi. Tæ ham tæ sar na liang yong nga kam u maya yong phi, nga la u maya ya phi. Tæ du kam tæ hi. Ni so sngi yow pait yadaw toh, em fit ha Rymbai. Tæ ni tæ daw hap ya em talang hi. Tæ mynstep wan yow lai likhi biang. Chithaw wa ju likhi. Tæ du tæ hi. Khublei chibun ya phi ki paralok kiwa support nampor support. Tæ myntu chu du katæ video. Khublei chibun mo. E di kani. Heh da ka like wa subscribe ya share shawa saneng. Yow man la ka jingkyrkhu ya nga ya phi ma bye bye.